Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin rahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terus niki napa langsung mawon ngaos al ulama al mujaddidun mengke halamane diacak mawon sesuai jare Gus Idris sesuai politik yang diinginkan. Politik nu saya, sing elek bodoni ini nak politik itu. Iki kalau terangno nggih balik politik ku. Politik ku saya, sing elek iku napa? Bodoni. Ngeten kula sukane mukadimah nggih. Dados cara Ibnu Khaldun itu sing nulis mukadimah terkenal ulama ahli sosiologi niku sinten? Ibnu sinten? Khaldun. Itu menurut beliau ma ba'atsallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Tidak ada nabi diutus kecuali dalam komunitas terkuat. Jadi kalau di Quraisy ya suku Quraisy dipilihkan Bani Hashim. Sehingga ketika para sahabat hijrah, Nabi diajak hijrah mboten mendesak. Dawuh beliau ama ana fami mana'atin min qaumi. Kalau saya dalam lindungan kaum saya. Terus ketika Ammar didudui, Suhaib didudui, terus Sumayyah didudui, terus Yasir abai Ammar didudui, disiksa itu Nabi boten karena beliau suku napa? Quraisy. Jadi ketika kiai kontroversi kok Gus nu rada dimbarno. Nek ra Gus ya taqabbalallahu minna minkum taqabbalallahu. Ana kiai ora untuk kontroversi, ana paling nomor dua dianggap khilaf. Nek sing ora pati kiai ya taqabbalallahu minna minkum. Dan kontroversi itu kadang penting, tapi bukan dalam makna politik ya. Karena seseorang itu bisa tahu kalau ada sikap sing nyeleneh. Tapi orang nyeleneh sing aneh-anehan terus. Buatan memang yang demi ilmu. Niki mukadimah pun bener. Aja ulang politik ini malah kula ulang deh. Karena la yang bagi li fakirin ayatasodda wa yatasoddara li irsadin nas ila ana atahu ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatal muluk. Kula mukadimai al ulama al mujaddidun niki kalian hadis niki nomor 14 nomor halaman disini buat niki. Karena saya tidak pernah baca kecuali kitab yang tak lagi dengan bambu akeh video halamannya. Mukadimah atau saya mukadimah berarti mangga. Ini dah dari mukadimah. Gini kalau halaman 10 Zawalul Ariqa dari judul Zawalul Ariqa fi hadal asr. Ya, Zawalul Ariqa Pak. Amat sini. Sampun kepanggih Zawalul Ariqa. Yang sama ngomong. Sampun panggil ke. Sing mulai hadis wa fi riwayatil Bukhari man atau ani mulai napa? Wa mislu iqamatil jihad fa innaha faridatun min faraidil Islam wa na'taqidu mun panggil nggih. Bi annaha madiyatun ila yaumil qiyamah walakin ta'assuriha wa ta'adzuriha fi hadal asri ta'attalat faridatul jihad. Wa dzalika li adami wujudi imamin aw amirin fi hadal asri ya'muru bi junudahu bil jihad fi sabilillah wa yakunu junnatan baina yadayil muslimin kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal imamu junnatun niku macane junnatun niku yuqatalu min wara'i wa yuttaqabi fa in amara bi taqwallah wa adala kana lahu bidzalika ajrun wa ya'mur bi ghairihi kana alaihi minhu. Iku waca terus mon. Wa fi riwayatul Bukhari man ata'ani faqad ata'a Allah, man asani faqad asa Allah, wa may yutil amir faqad ata'ani, wa may ya'sil amir faqad asani. Wa innamal imamu junnatun yuqatalu mi wara'i wa yuttaqabi. Fa in amara bi taqwa wa adala fa inna lahu bidzalika ajran wa in qala bi ghairi fa inna alaihi minhu. Falam nazal nantaziru zuhura dzalikal imam awil amir. Ini yang paling penting yang jadi pegangannya mas saya, termasuk mas saya Langitan, mas saya Sarang, Lirboyo, dan mas saya. Al jihadu wajibun alaikum ma'akuli amirin baron kana ufajiron.
Wassalatu wajibatun alaikum khalfa kulli muslimin barron kana aw fajiran wa in amilal kabair. Wassalatu wajibatun ala kulli muslimin barron kana aw fajiran wa in amilal kabair. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasun min aslil iman al-kaffu amman qala la ilaha illallah wa la nukaffiruhu bi dzambin wa la nukhrijuhu minal islam bi amalin wal jihadu madin mundu ba'athani Allah ila yuqatila akhir ummati ad-dajjal la yubtiluhu jawru jairin wa la adlu adilin wal iman bil aqdar. Terus ngeten nggih. Kan sami sanate langitan sarang lirboyo niku sami sedanten nggih. Kalau terangkan ya, Nabi itu inginnya umat ini itu masuk surga apa masuk neraka? Tidak dijawab. Sing jawab sebutan Ustadz mau nak keliru ben gak izin. Sing Ustadz ini kan urusan harkat dan martabat. Pokoknya alumni sing rangiai, sing rondok bulat lah sing jawab. Sing jadi engkau nak keliru, jadi gus-gus angitan. Oh ini kalau alumni sing goblok gus jadi khilai gampang, no? Nabi itu inginnya umatnya masuk surga apa masuk neraka? Masuk surga. Terus Nabi bersogak kalau kebanyakan umatnya fasik, maklaran, bodoni, semua macam utang rambayar, semua macam-macam. Perso ndak? Perso. Lalu semangatnya Nabi ketika ada orang di luar itu diajak masuk, apa yang sudah di dalam dikeluarkan. Khawarit berarti. Semangatnya Nabi itu yang di luar dipanggil ke dalam, apa yang sudah di dalam dikeluarkan. Yang sudah di luar atau sedang di luar diajak ke dalam, sehingga hitung-hitungannya Ummul Barohin Imam Sanusi itu berdebat kasar tentang masalah imanul muqallid. Sedikit politik ke situ, saya politik ilmu bukan politik bodoni, tapi harus dengan politik siasa. Imam Sanusi itu berdebat sedemikian kasar dan beliau cenderung imanul muqallid itu la yuqbal karena kurang ajar muqallid itu. Wong paling lugu, paling utun, paling goblok itu nak mbok takoki kena opo kok nandur pari, duwe alasan ya masuk akal. Terus pematang sawah itu ya ditanduri telo, ditanduri kacang, alasannya masuk akal. Ndak boleh harta sejekal pun nggak menghasilkan apa? Harta. Sing terkait kepentingannya itu masuk akal. Omahe dibagi bebek sapi, persane prospek. Jadi ora pawon tok tapi nglahirno ndok, rupa-rupane bebeke sering selingkuh ngendok, pitike sering selingkuh ngendok. Artinya untuk urusan harta itu sepinter itu. Lho wayahe pangeran gak iso mikir. Gak kurang ajar, darani ra cerdas nyatane urusan rentetan duniawi cerdas. Golek mantu ya mikiri, santri langitan sing duwe fisik ta ora yo dipikir. Sing raine nggawa hoki ta ora, sing lahire keliru tanggal ta ora, itu kan iya sedemikian detail. Itu awam loh yang lugu. Tapi bareng urusannya Allah, wong aku anut kiai ra mikir. Itu kan kurang ajar, urusan paling penting gak mikir duniawi. Artinya muqallid yo ana kurang ajar. Sehingga cara kula nggih setuju ra ditampa, yo ana kurang ajar. Wong urusan Allah paling penting ra mikir, sing liyane mikir. Sama ndak bisa mengatakan itu kan wong lugu ke wong bodho. Bodho piye nyarate urusan duniawi bener ra karuan. Nah, tapi pada akhirnya Imam Sanusi itu menerima imanul muqallid hanya berdasar hadis. Geniku Nabi ku berharap penduduk swarga niku pertama 30% atau sepertiga dari umat saya. Terus Nabi kepingin satro ahlil jannah. Iku dihitung piye wae, nak muqallid gak dihitung itu jumlahnya tidak cukup. Nabi itu berkeinginan penduduk swarga terbanyak dari umatnya. Iku gelem ra gelem kudu ngitung sing fasik, sing muqallid. Mergo nak ngitung sing santri langitan paling pinter. Sing ora oleh boyong kiai ini. Niku jumlahnya ya. Kemungkinan ra oleh boyong dua. Mulai ra prospek sing kene ae. Itu kemungkinan berdasar suudzon, no? Tapi ya mungkin, secara teori mungkin. Seneng kampung era prospek, potongan era nyali berjuang, isane mau monoton melakukan sesuatu, kurang inovasi, terus rasa boyong. Kemungkinan kedua memang pondok membutuhkan, itu berdasar husnudzon.
Jadi boleh dua teori. Gini kira-kira mau bodoh santri ini, bodoh rajelasin. Akhirnya Imam Sanusi ku ikrar, ya sudah imanul maqalid diterima, imanul fusak diterima, imanul fujar diterima. Karena untuk menghitung biar jumlah itu terpenuhi, sudah tidak pakai logika. Nah itu logika ya. Nah terus kemudian yang dibangun ahli sunnah wal jamaah, kisah ahli sunnah wal jamaah nah terus pas saya takil tambah an-nahdiyah semari ngapalo kelompok 73 ngapalo kangelan malah ditambah-tambah malah ribet gitu. Tapi ya apa-apa tambah an-nahdiyah sesuai terus As-Syarqiyah bangsa Jawa Timur Jawa Syarqiyah malah ribet. Nah sehingga logika itu yang dibangun juga nyuwun sewu berdasar siasah. Wong Islam nganti wani gagah ning Indonesia karena mayoritas sampai wong sing duwe pabrik terbesar di Indonesia bahkan termasuk 5 orang terkaya di dunia atau 10 orang terkaya di dunia wani gak nyalon presiden di Indonesia gak berani karena lho nganti wong Islam dianggap mayoritas ngitung sing gendho-gendho apa sing soleh tok nganti begitu menakutkan bagi kelompok yang lain sehingga rawan nyalokno presiden apapun kayanya dia berdasar karena umat Islam mayoritas dan itu ngitung Ustadz Langitan tok semuanya dihitung. Jadi wong kudu di politik ora oleh ra dihitung-hitungan politik tapi politik agama apa? Jadi ini penting ya terus orang itu biar ngerti. Nah ternyata di balik hitung-hitungan politik ulama tadi wasiasatul ulama saya tuh punya kitabnya Sablu Qadir itu banyak sekali. Nah sampai nang duwe ini Lujainudani karena itu ngerjekeni lah. Nah kalau nu kiai tenan jadi dua kitab Sablu Qadir mulai Al-Hunyah, mulai Futuhat, mulai macam-macam. Sing mujma' alaih nusibah ilaihi jadi bukan yang aneh-aneh yang memang secara akademik nusibah ilaihi. Sampai saya saking senengnya ilmu itu misalnya Hunyah. Itu saya punya sudah lama tak sirauni khatam. Nah ini bukan urusan kula sombong, ben santri langitan itu anut lah, nak seneng kitab itu sinau khatam. Mojo munamuni seneng Mbah Fakir, hafal kitabnya Mbah Fakir gak jelas. Itu seneng kiai ini itu tenanan. Kalau nu kitab-kitabnya Mbah Mun setengah hafal, ya ben raisen aja jadi muridnya terus. Karena banyak alumni yang ketika dikon zakati kangkung, zakati melon itu protes. Mergo ra sinau kitab kiai ini. Terus darani kangkung, melon itu jari zakat zuruk. Wah, rondok bedui itu. Karena sekarang itu ono fikih aneh Gus Idris. Fikih anehnya itu begini. Orangnya itu pedagang, tapi mentalnya petani atau petani tapi gayanya pedagang. Kalau nggak ada konco akrab. Kadang dolan ngin kalau betul Innova anyar. Kadang ngebis. Jadi baru Innova ngebis. Ngebisnya ora krono zuhud kados kula, pancen kere, pas ngebis pas kere. Nah kalau ngebis itu orang niat zuhud, orang niat orang hiburan. Ini aku buat tenang pas ngebis, pas kiri, pas ke Innova, pas suge. Dia itu pedagang melon, pedagang betul pedagang melon. Setelah dihitung, nak kulaan dari pasar atau dari petani itu mahal. Akhirnya dia nyewa lahan, dia nyewa petani, kon nandur melon. Tapi dia mentalnya pedagang. Jadi dia sehingga misalnya panen raya melone wapi kok rego jatuh itu tetap susah. Nah petani rak ora regane jatuh lah, nah hasil tanine bagus kan senang diambungi mergo hasilnya apik. Seneng bangga deh ini tangannya tangan berkah. Nah cara kowe ngene kuwi iki basul masail. Cara kowe iku ngene iku zakate zakat zuro apa tak pedagang. Nah kowe darani zuro ngadepi problem iku gak kut. Tapi kena darani ku petani ya rodok goblok wong mentale pedagang. Bingung kan lho. Daripada bingung ngaji wae. Dadi wong ngaji kadang niat elek. Bingung ben Gus Bak Gus koyo mau tak karek ngaji. Lha iku mental elek. Kowe iku santri alumni pondok kudune padha-padha mujtahid ora kok ngene iki modele ora ngene iki. Enak wong liya kok kon mikir karek anut. Iku ora takzim ngel-ngelo kiai jenenge. Jadi ini kudu ngaji terakhir. Setelah itu gak ngaji nih. Kenapa gak ngaji nih? Salim Gus jenengan pun bar. Itu yang diinginkan para kiai. Mulane kabeh kiai santri nek kon boyong mergo dianggap wis padha kiai ini.
Terus riyen angger ulama kok diboyong gurune ku qad analaka antufti aku wis wae fatwa senajan to nyulayani aku. Jadi riyen Imam Syafi'i ya gurune. Dadi riyen guru-guru riyen do jujur. Imam Syafi'i ngaji umur 13 tahun hafal muwatta paham bar ngaji 4 tahun wis cung ilmuku wis entek ke moro Irak ngaji ambek musuhku. Tapi wis mati musuhku dari Imam Malik ini Abu Hanifah. Lu musuh besar mbek Imam Malik, gak tahu cocok. Tapi ilmune akeh setetok ngaji. Wong wis gak ono ngaji muridé Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Kon ngaji dibiayai Mbak Malik disangon. Jadi riyen guru-guru riyen berjiwa besar. Kowe gak apa-apa beda mbek aku, tapi kudu alim sik. Baru apa-apa. Beda kok. Top pokoke kiai-kiai dhisik top. Orang ini iki alumni jek anut. Lho nak tajim tetap wajib, Bang, tapi nak madzhab itu karena tadi ada muqtadul hal, ada macam-macam. Saya teruskan. Sehingga kalau orang fasik itu enggak dihitung, itu maka umat Islam itu tidak banyak. Sampai wis saya tak takoi, misalnya Kudus, orang tahu semua lah kayak apa kayaknya yang punya Jarum, kayak apa yang misalnya di Kediri, kayak apa kayaknya yang punya gudang garam, kayak apa. Kepikiran nyalon bupati saja enggak. Karena tahu dengan jumlah mayoritas orang itu apa? Muslim, pasti tidak akan memilih yang selain. Ini bukan urusan sara atau urusan apa, tapi urusan memang politik itu yang menang yang mayoritas. Bukan kita, bukan masalah urusan sara. Tapi pertanyaannya, mayoritas itu ngitung siapa coba? Ngitung sing soleh tok, sing iso maca Wahab tok, apa semuanya dihitung? Ngitung sing sholat tok, apa termasuk sing lam yusolli wa lam yasum? Nah itu berdasar logika. Kemudian ternyata secara riwayat ma'akulli amirin barron kana au fajirun. Bacanya bukan birron tapi barron. Memang bahasa Arab itu agak aneh. Kalau maknanya bagus di masdar itu birrun, yang di waliane barron itu daratan. Tapi kalau di isim fa'il apa? Barron maknanya jadi bacanya bukan birron tapi tetap apa? Barron. Karena sudah dihitung sama Nabi. Jadi kamu harus menjaga agama ini. Jihad itu pokoknya menjaga, tidak harus perang. Karena jihad dari kata jahadaya jadu jihad dan wajuh dan wajah dan itu sama-sama. Wah nak masalah lugat sementara anut kulo sampai alimi kayak kulo. Karena kulo belajar kamus itu nganti mati-matian tenan. Jadi kulo belajar kamus, belajar sarah. Kadang neng kamus mau jahdan tok neng sarah jahdan juhdan. Nanti kalau bagi Jawa ya bingung. Kadang khiyarukum fil jahiliyah khiyarukum idza faquhu. Ono semua co faqihu. Ono semua co faqih. Karek gelar-gelaran murite. Tak delok teng kamus iku al afsah faquha. Tapi wong maca faquhu ora enak. Akhire diwaca faqahu. Tak takoki kene kok faqahu, Bah? Luwih gampang. Ana sing maca faqihu, kok iso spekulasi. Sok anggar kena. Jadi kiai Jawa itu lucu, nak lafaz terkenal ora keliru. Misalnya doroba ya dribu bener, nasoro yang jajal saiki samila, ayo terusan apa? Ayo, engko samila. Mesti ana sing maca yasmilu ora konangan wae, wong lafate ora terkenal. Tapi jelas cara kamu itu samila yasmalu. Tapi yang gak terkenal mesti gloyor. Ayo nasoro. Mereka terkenal, saya kira jaroha. Nah, ayo, kena yakin berarti yo ngawur. Wong ora tahu, maksudnya orang maca kamus kok yakin maksudnya ngawur. Ayo kira-kira nak maca budere ya jrohu tajrihu spekulasi apa an ilmin. Ngaku ora usah itu. Modus santrine wae. Kulane. Mulane wong iku kudu mulane kula niku niki kula mboten niat sombong. Mau niat sombong ra lah. Ben mbok saingi. Maksudnya ben sampean ngerti ilmu itu tidak gampang. Nah, jihad itu seperti itu. Jahadaya jadu jihad dan jahdan judan. Maknanya bad'ulul wus'i. Nah sehingga misalnya begini, sama tak bedai. Anda berkebutuhan Indonesia itu banyak yang sholat apa enggak? Enggak, jawab satu-satu aja jelaskan isi. Anda berkebutuhan enggak orang Indonesia banyak yang sholat? Ya kan? Berkebutuhan enggak ada sarana sholat itu masjid? Ya. Pertanyaannya,
Bisa nggak alumni Langitan, Sarang, Lirboyo semudah itu bikin masjid di Papua? Nggak mudah. Tapi kalau pegawai negeri, beberapa habaib kiai kalau di Papua pasti yang nyambut itu Kodam, karena keamanannya lebih terjamin. Saya sering punya tamu dokter, muhibin dokter, tentara. Itu kalau cerita ke saya ini dokter begini. Pertama ada musola di daerah ini itu gara-gara kami. Kami dokter, rombongan dikirim ke tanah, bikin puskesmas karena kami muslim berkebutuhan musola, dibikinkan musola oleh negara. Akhirnya apa? Non muslim sana bisa apa? Ngadepi petugas negara. Dan aku ujuk-ujuk neng Papua terus keturunan putih ngalor ngidul, keturunan ireng terus ngalor ngidul, kemal kemul. Wis dianggap misionaris. Udah misionaris udah harus Kristen, kalau bahasa mereka misionaris ya orang yang bermisi itu disebut. Orang sama tersinggung, iya aku Islam dari misionaris itu sebenarnya misionaris itu bahasa umum. Kesulitan nggak loh? Tapi kalau begitu juga di Inggris, di Perancis, kamu ujuk-ujuk santri Langitan di komunitas di masjid ning kono, izinnya saja susah karena wilayah publik. Tapi kalau kedutaan di Rusia itu ada masjid besar, di Irlandia, bahkan di negara yang sangat ekstrim Kristennya itu banyak masjid. Yang bawa apa? Duta besar Indonesia, duta besar Turki, duta besar Arab, karena mereka mitra negara dan berkebutuhan masjid karena mereka muslim. Nah, lalu kekuatan aparat negara ini kamu abaikan hanya karena menurut mereka mereka itu fasik. Paham ya? Lalu kekuatan sebesar ini sering oleh Islam yang keras diabaikan begitu saja karena dianggap itu fasik. Coba kalau mereka kamu rangkul. Dan ini bisa jadi kekuatan Islam. Pertama ada masjid di Papua, ada masjid di NTT, ada masjid di Irlandia, di Inggris. Rata-rata yang bawah itu negara. Kedutaan kan berkebutuhan masjid karena duta besar dari Arab Saudi, dari Indonesia. Begitu juga kampus di Inggris, ketika banyak mahasiswanya muslim, duta besar mengusulkan supaya dibikinkan. Nah, kita harus ngitung itu. Dan ini namanya amir. Negara itu anggap saja bahasanya amir atau apalah. Nah, dan Nabi ngendikan dalam kiat-kiat mempertahankan Islam, kamu harus wal jihadu wajibun alaikum ma'akul li amirin barron kana wa fajirun. Intinya yang fajir pun ini aset untuk dong nih. Jadi ya tak terang no riwayatnya umpamanya ini hadis dawuh Nabi, tak terang no logikane. Daripada amir-amir ini buat putusno, buat statusno, ora tau ngaji, cewek era iso, serasa mikir Islam tak pikir aku ya. Lah aku mikir nggak masjid ning rantai dia aku piye? Wong kowe ra dusun mertua seneng. Gus-gus latihan nyai, ora konangan diutang wis seneng. Gus-gus sing lagi latihan iku ora konangan diutang wis seneng. Sepeda kredit, mobilnya kredit. Tapi kalau negara, meskipun nyuwun sewu sebagian pejabat mungkin sebagian itu nyuwun sewu fasik. Tapi atas nama di komunitas muslim pasti bikin masjid. Nah, contoh dia mungkin rasolat. Coba departemen mana di Indonesia nggak berkebutuhan masjid karena rata-rata aparatnya muslim. Ya daripada ini tidak menjadi aset Islam, mendingan menjadi aset Islam. Sekaligus kita juga iman bedawi Nabi, al jihadu wajibun alaikum ma'akulli amirin barron kana au fajir. Jadi kamu jangan angkuh hanya merangkul orang-orang yang baik. Nabi dewe wae ngendikan baron kana au fajir. Jadi kalau mohon, nah ini riwayat sangka Kanjeng Nabi, dan guru-guru kita juga merangkul siapa saja dalam tradisinya. Kulo nggih roh ki fakih wong kanca akrabe bapak kulo sering gejul-gejulkan wae bapak kulo. Niku wis tamu sapa ya ditampa, mbulet setengah mbulet itu ditampa. Kulo di guru mbahmu nek tamune macam-macam, mbulet setengah mbulet, wali setengah wali kabeh ditampa. Karena ini aset napa? Aset. Jadi ngaji itu dielmoni. Tadi ada ilmu politik tadi itu. Kalau nggak dihitung, itu jumlah kita mungkin malah kalah terus. Andai kan kita menghitung orang Islam yang soleh saja, sama non Muslim bisa saja banyak non Muslim. Kalau yang dihitung yang soleh saja. Ayo soleh ukurannya apa misalnya?
sing salat sing poso soleh, tapi rata-rata wong soleh iku melarat. Lah melarat iku mesti tarkul wajib. Mungkin jalur faseke lewat nerlantarno istri. Gak sido soleh kan? Pasane bagus, zakat rata zakat melarat ya. Gak sido ngono-ngono iku. Tapi kan kiai lah kudu golek-golekno dalil kanggo napa? Fasik-fasik. Umate sing fasik-fasik niku. Mergo sing fasik dhewe ora roh dalil niku. Jadi golek-golekno lah itu. Dong ya. Makanya wali-wali ku yo rodok kacau asline, tapi wali ku nak pas majdub. Nak kowe kan majdub modus, majdub tenan. Majdub tenan. Niku nak donga ning raudhah iku kuwaco tenan, tapi wong wali ya. Kula nate maca. Ya Allah, saya berdoa di sini. Minta supaya jadi orang baik. Pun tersanjenengan. Jika saya jadi orang baik, surah habibuk, maka yang senang kekasihmu. Dan jika doa saya engkau abaikan, saya jadi orang fasik, surah adu, sing seneng musuhmu. Rupa-rupanya setan, nak jadi orang fasik kan sing seneng setan. Pun terserah jenengan ingin menyenangkan kekasihmu atau musuhmu. Wih, iku mandi nih pol dungo, iku kan koyok teror kan, jadi wali ku ya, tapi kudu jadab syaratnya. Sama, makanya Habib-Habib yang alim itu sering cerita ke saya, ya kiai-kiai yang alim, kiai-kiai yang ya kenapa saya nambah yang alim itu ya karena memang kebetulan waqiatul hal itu yang cerita saya Habib alim. Meskipun kita hormat semua Habib kita hormati, tapi yang cerita ini kebetulan ya sama kiai itu juga yang cerita kiai alim. Meskipun semua kiai kita hormati, kadang-kadang kiai kan ya sudah tidak belajar lagi. Kok sampean kan ya kiai sing alim-alim nih. Tapi cara kon dalil koyo kula kan dia mikir maksudnya. Ketok. Nah, kula kan kiai aktif, jadi maksudnya itu ya kiai ya mulang wis. Ilmunya kan terbarukan terus. Nah, sini kan ribet ekonomi itu potongan-potongan ini. Diajar ekonomi, diajar istri, diajar macam-macam, BPKB dan sebagainya. Kita mengaji ke sampai lah. Itu ada orang ekstremis itu menjadi tobat tuh gara-gara di cerita itu katanya ketemu Imam Sa'rawi katanya, tapi nggak penting lah. Misalnya ada Imam Sa'rawi ya siapa saja. Singkat cerita ada sekian orang maksiat mau dibom. Cerita ini di Mesir katanya. Tapi Muslim. Yang maksiat itu Muslim. Yang mau ngebom juga Muslim. Ditanya, laumatu khina kanu asawwaha wa rasulah pakai jamak. Itu aina masiruhum. Kalau mereka mati dalam keadaan maksiat, aina masiruhum. Ya ilanar karena mereka mati pas mabuk. Terus ditanya sama Sa'rawi, kata cerita itu, tapi saya tidak tahu apa Imam Sa'rawi benda. Akana dzalika muradan nabi amlah. Wong Islam mati mlebu neraka itu sing diinginkan Nabi apa ndak? Ya ndak, Nabi inginnya semua masuk. Ya sudah jangan dibunuh, ditunggu tobatnya biar tobat. Nangis sih orang yang garis keras ini. Terus dia ngaji sama ulama yang jadi pertanyaannya pinter, kalau mereka mati ketika maksiat, nama siruhum, mereka kemana? Ya ke neraka. Dan kalau mereka ke neraka itu akan dzalika muradan nabi amlah. Ya ndak, muradun nabi ya kepengin ya sudah ditunggu tobatnya, jangan. Makanya Anda ikut berproses menobatkan mereka. Tobatlah. Maksudnya nazir ya nazir, tapi ojo ngerasa kumalu. Ya itu sing ning kitab napa al ulama al mujad. Kula kan mau nyarat mahasinuhu masa. Sale kiai alim terus tawadhu. Kula teng dunya mboten gadah napa-napa. Akhire kan santrimu malah mikir. Iki kiai ku kelar mangan. Malane ning Quran iku niki betapa pintere pangeran, pintere Quran. Nak ngandani wong-wong ayu fala takhda'na bil qauli fayatma alladzi fi qalbihi marad. Takhda'na iku sangka masdar khuduk iku sopan. Wong-wong sing ayu iku nak omongan aja khuduk nemen-nemen, aja sopan nemen-nemen. Kok nak sopan iku pikirane wong lanang sing ngeres. Ngomong bodoh. Nah, dadi iku artinya kadang ra sopan iku penting. Tapi nak sing elek kudu sopan, gak sopan gak payu rabi ya.
Nek sing ayu kesunatane iku pancen rapati sapa. Ben memupus darah. Lho yo ana ilmune ngene iki yo ana. Wis ngandel aku to sementara iki. Ngora salim lagi khutbah. Mun Gus ra usah anut jenengan padha mustahidin. Ya saingan gak apa-apa, urusan ilmu bagus. Ilzam jama'atal mu'minin wa ingkanu usotan fasikin. Wa akim alaihim al-hududa. Misalnya santri nakal ya mbok takzir, bulat ya mbok gundul. Oke gak apa-apa. Tapi dawuh Imam Abu Hasan Asyadzili, la ta'azzuzan bihim, tapi bukan karena kamu merasa lebih terhormat, wa taqri'an lahum. Ya sudah, kamu nakzir itu bagian dari prosedur pondok. Kamu jangan merasa aku mau luhur. Lu bocah senengane nyun sewu nakal. Nak ning pondok nakal ditakzir. Kok ora pindah terminal iku wong top. Wis kali-kali muji to. Keamanan pondok do sidang, sekali-kali muji. Bar nakzir Anda saya putuskan sebagai orang yang top. Wong muakal ngono kok milih ning pondok. Mulane sing tegas-tegas tak kon tobat mesti tobat ilmu, mboten tobat ra nazir, mboten tetep nazir tapi tobat ilmu. Lho coba tadi yang yulaqabu khimaron senengane mabuk, kok senengane warna nabi padahal mek nabi ditakzir. Tapi dene ra iso memalingkan pandangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho mestine dene kan milih agama yang tidak memasalahkan mabuk. Mulane bener Imam Ghazali falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Ngaji to semua. Awas nek gak ngaji. Enak agama menurut saya mbahmu ora iso. Agama menurut saya, agama menurut Allah dan so jelas ning Quran kuliah ibadilladzina asrafu ala anfusihim wa safawu bi annahum asrafu ala anfusihim. Tapi Allah manggilnya apa? La taqnatu mir matilah. Allah manggilnya apa? Wa anibu ila rabbikum, ayo kembali. Allah saja yang Tuhan, sing dimaksiati ora Allah. Iku wae ora ngongkon metu, tapi ngongkon mlebu. Bocah kok angel terangno. Awas. Mboten iki santai mawon. Wong sanate sarang langitan kuwi padha mawon sami sedanten. Dadi kula niku mboten kok santri sarang buli langitan mboten, tuwa kula lah, paling ka umure kan tuwa kula. Wong kiai jenengan kiai duwe kancane bapak kula, Mbah Fakir kanca karo bapak kula. Sering gonjakan ontal niku. Angger ketemu ya joget-joget. Jare Bambun. Aku kiai guyon terus sak maca kitab. Ya ana kiai sinyalono. Kula niku jek menangi murid-muridé Babar jek do sugeng. Jadi kadang-kadang nggih jelek Mbah Mun. Ya karena kanca lah. Mbah Mun ngaji kan guyon terus suwan teh. Ana kiai sing khusuk kan rodok komplain. Ya sing komplain ya rodok sing sak level. Ngaji kok guyon terus jawabe Mbah Mun lucu. Aku isih guyon mergo ora mikir terkep. Lah nek kiai-kiai iki mikir terkep ya ora kok berguyon. Lah sampean maca kitab ilmune pas-pasan, roh kitab wis runtusen. Artinya kiai sing kok berguyon itu karena tidak punya masalah dengan terkep dengan baca. Mulane iso. Ayo kangkang semloe telah sing biasa guyon kon mulang kitab. Tak langsung khusuk. Apa mana sing ngrungokno wong alim, meriang. Jadi maksudnya cara bangun, wong jogeman nyalahno kiai sing guyon, wong kiai wani mulang guyon wis masalah terkep selesai. Yo aja muji sing ra guyon iso wae ada masalah dengan terkep, maksudnya kan isih. Maksudnya ku yo ora terus suudon gak, tapi mbok yo ora usah saling nyerang ngono lho. Maksudnya ora usah saling tuduh. Dibiji tawaduk nak ngaji anteng jebule pancen mikir. Lah sing guyon jebule ilmiah napa? Kula nu eling dawuh bapak-bapak nu seneng guyon. Ngaji ku kudu guyon. Sing ngaji wis do bingung utang. Teko ngaji mbok jak bingung meneh, bingung ping pindho. Ini artinya sing sawangane kiai guyon ternyata an ilmin kuwi ku amdan mboten sahwan. Rata-rata kok sampean wis brek masalah ta durung? Sebek kan? Wis ngono bareng ngaji diteror meneh. Mondok langitan suwi, wong tengane rapati. Wah kan bingung ping pindho.
Tapi bareng ngaji fase kelah dipuji kan seneng. Lah ya wong iku gak mesti cerita. Kula jeling betul dhewe bapak Mbah Mun. Kiai kudu ceria, nganti wong maksiat golek kebahagiaan. Maka ngaji itu harus bahagia. Bahagia paling gampang wis guyon wis gampang. Tapi ya aja sing ora bakat ya ora usah. Wong nek ora bakat guyon-guyon yo ya saru. Ya maksudnya wis biasa ora usah ngukumi wong liya, ben kul-kul ya malu ala sakilati. Sesuai potongan masing. Wong tangi akeh nek maksa guyun malah sinis kan dadine. Guyune wong sumpek ku dadine kecut to. Ya ini jadi ilzam jama'atal mukminin wa ingkanu usotan fasikin. Terus dawe meneh ngene, kenapa kiai-kiai itu kalau nyuwun sewu diundang koruptor, diundang fasik tanggane kok tetep teko. Dawe Abdul Hasan Asyadili, kul min ta'ami fasaqatil muslimin wala ta'kul min ta'ami ruhbanil musyrikin. Jadi dari awal memang dapat nasihat kul min ta'ami fasaqatil muslimin. Kena diundang mukmin sing fasik-fasik dikon mangan ya semangan ae. Karena kadang-kadang kita ini apa ya, sok suci ramangan tapi kayak keceblok dosa ning suudzon. Malah nek cara muamalah biman aksaru malihi haram tetep boleh iso wae sing mbok pangan pas tepaan halal. Ora usah sok suci wis diundang tangga sing terkenal korupsi, mbok terkenal maling ngono wis kiai-kiai rata-rata ya rawuh. Mergo barokah baik ini tertanam di hatinya orang itu kapan-kapan ingin jadi baik. Tidak kuis menanamkan permusuhan. Aku mau diundang koruptor, diundang maling. Mari mangan haram, menanamkan keben. Akhirnya dia tidak punya rencana tobat. Mergo raimu itu serasa seneng. Loh ini ngaji tenan ahli sunnah wal jamaah nih. Apa perlu tak tambahi anak dia? Dia tambahi ya, tak tambahi. Nama? Asar kia bisa. Sebosok Jawa Timur. Wong kudu mikir, sampean tak ceritani. Kenapa Rasulullah tetap rawuh di acara pemakaman Abdullah bin Ubay bin Salul? Kayak apa munafiknya dia? Ratri mau munafik ketuane. Nabi rawuh, bahkan ketika keluarganya minta jubah yang dipakai Nabi, mau dipakai kafannya siapa Abdullah bin Ubay, Nabi dikasih. Tidak gitu saja, minta supaya nyun sewu diidoni, supaya untuk barokai riku Rasulullah. Kayak apa? Nabi mau datang dicegat Umar, maka anak ya Rasulullah alam taskur Allahu kadza wa kadam pun Nabi rasa rawuh cangkem elek wong ngene-ngene tanah anni ya Umar kemana cara Jawa wis mire Umar aku tetep teko. Meskipun akhirnya pas dekat kuburan ana ayat wala tusolli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabri, tapi aslama min siratihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alfun min ahli baiti. Gara-gara Nabi terlalu simpatik, keluarganya Ubay udah Islam kabeh. Wong kok apikane ngono. Dadi wong kok apikane ngono. Kaya apa dimangkelno Abdul bin Ubay tetep rawuh ning acara pemakamane. Lah padha rata-rata maling koruptor Indonesia berhenti di dia, anaknya sudah ndak. Mergo gara-gara gak kecewa dengan kiai selalu ngomong wis bapak tok sing maling kowe aja. Bapak tok sing nakal kowe aja. Karena tidak pernah dendam atau trauma dengan orang-orang baik. Iku sirine kena apa kiai-kiai kita iku lunak mbek wong fasik, lunak mbek wong macam-macam. Karena agama ini limam kana yarjuwa, bagi yang selalu punya harapan. Kaya apa wong kafir Mekah nglarani Kanjeng Nabi diberki gunung. Jawabe Nabi piye? Bal arju ayukhrijawa min aslabihim ma ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Mungkin bapak era Islam tapi anak putune Islam. Fakana Abu Bakrin lahu waladun namanya Ikrimah. Abu Lahab dia anak jenis Darroh kabeh do Islam. Coba kalau misalnya kayak di tonggo wong nakal, diundang-undangan rar teko ketemu suwinis kue besengut. Hubungannya dengan orang soleh ini hubungan kebencian, maka dia tidak punya rencana taubat. Dong ya. Dong ya. Sepakat ya. Mas. Betul ini kan ngaji podo alime, jadi kudu ono konsensus. Maksudnya sama ra percaya ngono ora apa-apa tapi aja saiki kapan-kapan ae. Maksudnya
Nah aku coba agam luwih alim sementara percaya. Kok nak wis mbok langkai ya gak apa-apa mbok tinggal. Meskipun ketoke ya rada mukhal lah tapi ya tapi nah mungkinnya tetap mungkin lah jenenge dunya napa. Apa ya faluma biasa. Tapi ya tetap falan tajdal sunnatillah tabdila wa lan tajdal sunnatillah ya tabdila. Ya dipikir dhewe lah gimana. Ya terus niki jelas ya. Suatu saat ada orang yang datang ke ini, saya masih nyarai kitabnya Mbah Mun, kan beberapa alumni Anwar juga ingin saya mensarai, tapi saya merasa tidak ahli karena waktu ya. Tapi tetap saya sarai secara lisan. Jadi saya hampir tiap acara di Sarang beberapa alumni kesini ngaji, tetap tak sarai. Artinya tak sarai itu yang dikatakan Mbah Mun tetap tak carikan syawahid, tak carikan apa? Kayak ini kan saya sarai lewat kitab Tobaqatul Kubra karangan Imam siapa? Sa'roni. Yang dikatakan Mbah Mun itu sama dengan dikatakan Abdul Hasan apa? Asyadili. Karena ya sama lah. Nah nanti kalau sarai kurang dan itu sudah di ACC alumni langitan angkatan 2000 sekawan. Wah kondang. Warud jaha hadal qola khiriju opo. Suatu saat Abdul Hasan Asyadili ada pemuda datang ke beliau terus gerutu itu geremeng. Wah kampung saya banyak maksiat, kampung saya tuh bejat gini-gini, gerutu. Seakan-akan dia itu tidak siap kalau di bumi ini banyak apa? Maksiat. Singkat cerita Abdul Hasan Asyadili ngendikan begini. Wa kana yaqul man ahabba alla yusawahu fi mamlakati faqad ahabba alla tadhharu maghfiratuh wa rahmatuh wa alla yakuna nabi sallallahu alaihi wasallam syafa'ah. Kowe seneng dunya ora ono maksiat. Berarti ki kepengin maghfirah Allah ora ketok. Terus syafaatin Nabi apa mbok ngurno. Jadi ndak ini bukan bela orang maksiat mboten. Sekunane kuno wong soleh-soleh dhisik iku mboten anti wong fasik. Karena orang fasik itu kita bina, bukan kita usir. Itu aja. Kalau mau ini tok tujuannya, itu sampean kok nyimpul Gus kok bela wong fasik. Ya bela kowe kok malah kira gelem bocah kok kadang. Memang samua. Ya kan wa ina katsira minan nas mesti lafa sikun. Kita kan mayoritas kan? Kalau piyambak nganti saiki nggih ngrasa fasik. Sapa sing ora ngrasa fasik ae? Setiap doa kita ngomong piye? Rabbi inni dzalamtu nafsi dzulman katsira. Nah cari manane malah kon ping pindho dzulman katsiran kabira. Wala firu kan kabeh wong nak donga yang ngaku zalim. Senajan to malaikat ngendikan wis ora usah ngomong-ngomong. Gaya ngaku wis roh kabeh sak langit aku iku. Jadi intinya gini ya, cobalah dipikir ulang ya. Jadi sa'alime Imam Sanusi sing ahli napa? Logika. Iku akhirnya nerima imanul muqallid berdasar keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keinginannya Nabi aksaru ahlil jannah min ummati. Nah kalau min ummati ini hanya ngitung yang soleh itu jumlahnya ndak banyak. Nomor wong soleh yang mintorikil tarkil manhiyat itu mesti jebloknya di tarkil wajibat. Wis tak jamin. Kowe ora tau zina, ora tau maling, ora tau korupsi, ora tau demenan. Terusane piye? Kiai muloro ya ora nyumbang, ibu muloro ya ora nyumbang, masjid dibangun ora nyumbang. Mesti jebloknya ning tarkul wajibat. Kowe tarkul manhiyat tak puji apik, kowe ora tau zina, ora tau demenan, ora tau korupsi, ora tau tombok. Tapi di bab tarkul wajibat ya apik pisan. Kiai muloro mbok buarno, mbok muloro buarno, pondok mbok bangun. Jadi jalur faseknya jalur tarkul ada saja, untuk jalur fasek itu ada. Kadang-kadang wong harus ninggal dosa kan rumang sana paling apik. Jare sapa? Wong tarkul wajib dosa to. Dosa. Kandhani kiai ini loro wis Fatihah ngono tok. Ning rumah sakit itu bayar dul. Nah, itu. Jadi angker soleh itu tarkul manhiyat, biasanya jebloknya fasek nih tarkul wajibat. Nah apalah. Nah iya artinya tetap enak kasih romnan nasi lava sih. Mau istiqomah jadi imam masjid nganti tua ya apa istiqomah jebloknya nih ngopo orang no kaderi kasih. Mana kiai sing alim sing terkenal itu kudu ono sombong sidik-sidik, tapi sombong sing dielmoni. Ada dua kiai debat, kalau nu menangi. Gejolkane Mbah Mun kalian Mbah Sahal.
sama-sama murid Mbah Zubair, sing sitok murid plus putra, sing sitok Mbah Sahal. Gejol-gejolkan kira-kira ngene maknane, wae simpul dhewe mafhume ngene. Ki gedhe nak diundang acara cilik apike teko ora jawab. Nah, teko kan berarti merakyat apik, tapi mahjubno ki lokal. Mbok yo wong bagi-bagi rezeki lah. Jadi untuk pujian merakyat tapi jeblok mahjubno wong. Dong ya. Sepakat ya. Tapi nak kiai gede diundang acara cilik ra tau teko, nyuwun sewu kena keterusan ya ora tawaduk. Jadi gak bisa hidup gak iso, tetep mahasinuhu masawi. Terus kiai gede diundang acara cilik teko terus jare kiai kampung kono. Gus kesau keduman apa kan mesti ngono. Boyo wong ku mikir. Bagi-bagi ya pinter. Pinter lah dijak merakyat. Tapi misalnya ra teko terus yang samangane iku piye ngono kok. Ya kalau teko. Wong kulon bolak-balik diundang manakipan tiyang. Ya ora nduk wong sugih ning desa sebelah. Ora teko. Mergo nganggo ilmu bagi-bagi. Lha kok gak rong dina Gus, kiai ini teko niku matur nuwun Gus, jenengan ora teko jare. Atuk kula mboten lakon. Setelah aku teko mahjub yakin kan. Maksudnya ya iki guyone modho santrine santai mawon iki dadi niki guyon kok sampean anggap manhat nggih monggo sampean ranggo soal alimin ayu qalida aliman akhir. Iku ora kudu anut kula tapi ora kurang ajar lah nek ora anut ngono. Rontok tok maksudnya mboten. Jadi apa yang dilakukan Mbah Mun, Mbah Fakih, tamu macam-macam ditompo, macam-macam dibina, itu kabeh an ilmin wa an bayyinatin. Ora tepak-tepak. Kadang-kadang orang-orang yang Islamnya steril kan, piye kiai wong sapa kok dikancani, wis gak nyeleksi padahal banyak pembisik, banyak. Orang ngono ilmune kiai ku ora ngono iku. Ilmune kiai iki pokoke ilzam jamaatul mukminin wa in kanu usatan fasikin. Ya dong ya. Saiki kiai gede nak diundang acara cilik, apike teko ora? Oh. Berarti kila kada wakila kada. Angel ngelola sosial itu angel. Lah wong kudu ngaji ngene itu. Mulane kula kepengin pondok-pondok sepuh kados langitan itu ngajine kados kula ngeten iki. Ndak boleh satu versi karena muqtadul hal itu nanti banyak. Napa muqtadul hal itu nanti dan itu ilmunya harus banyak. Ada Dewi Bamun orang yang berjuang fi misli hadzal zaman la budda ayakuna lahu madarik wa ma'arif lam tu'had fil ayyamil khaliyah atau fil ayyamis salifah. Harus punya modifikasi madarik wa ma'arif. Ya contoh gampang tadi. Dulu ketika zaman Hindia Belanda gaya masjid itu wali-wali kudu urunan. Saiki ku gampang. Cukup kiai-kiai menarik cara pejabat sehingga pejabat seneng kiai. Nak wis seneng kiai di departemennya kepikiran gaya masjid. Nak seneng kiai kepikiran diisi pengajian. Nak kepengen ahli sunnah, yo kiai-kiai ahli sunnah wis simpati. Kemudian pengajian ini yang isi juga ahli sunnah. Mergo al insan abdul ihsan. Tapi kalau yang baik mereka kini merengat-merengut, akhirnya kini yang nggak dipakai. Baru nggak dipakai tambah merengut. Jebule merengut jebule perkara rantuk. Lah rek meneh kan. Mbon iki terus terang mawon dadi iki ben iki ngaji padha santrine wis ora usah tutup-tutupan. Wis tersinggung karepmu ora ya karepmu. Sing ngongkon ini sapa? Angel temen. Tapi ini bentuk saya merasa dulur ya. Kalau nganggep langitan niku riyen bulik kula kandung yang ngawase teng langitan. Kula gak ada bulik namanya neng Habibah niku riyen ngajine teng langitan. Terus warga sarang Gus Bet nggih mantune guru kula angsal ning Farid nggih. Sedhe putra Gus Alawi. Dadi kula niku nganggep sampeyan ya santi sarang di langitan. Dadi anggap iki ra ngaji lah wong nganggur. Daripada nganggur sedolan ning kiai. Ngel-ngelo kiai sithik-sithik lah. Lah kula ya tak anggap sampean alim dari tak dudoro takbir sing aneh-aneh. Lho cara sampean anggap bodoh mau tak ijazah jalbur rezeki yakin.
berhubung tak anggap alim ya tak ajak apa? Diskusi, tak ajak ngaji. Lah iya tur sama alim tak kei ijazah apa? Jabur rezeki. Padahal ya akeh mandine tapi. Ya jelas ya terus ngancani wong macem-macem niku. Terus masalah sederhana. Ngilangi takabur niku kata Abdul Hasan Asadili. Kula waos iki. Bismillahirrahmanirrahim. Niki. Wa bima laka indawa anta ta'ata minal satruse wa ma'a wal masya ma'a zaujatika ila suq fi hajatin min hawaijiha. Waruku bika khalfaha alal khimar wa ghairi. Jadi kalau kamu untuk melawan sifat takabur itu gampang wae. Kowe kadang-kadang yo ning pasar dan gawa barang sing dituku bojomu. Ini fi hajatin min hawaijiha. Jadi kamu ke pasar tuh karena nganter bojo. Terus jadi maksud saya begini ya. Islam itu kudu ana awame. Karena awam ini mayoritas. Kalau nanti neliti ini sampai untuk bisyarah saking pangeran. Sampai saya kita bedai. Rata-rata orang awam rezekinya kan dari pasar. Yang nggak punya tegal, nggak punya sawah rezekinya kan dari. Nabi itu kalau melindungi pasar tuh kayak apa? Kalau nanti neliti hukum pasar. Kalau nanti dulu tahun berapa ya termasuk peneliti ekonomi Islam. Saya termasuk orang yang bikin makalah tentang Islam yang menganalisis pasar. Pasar tenan sing fisik, buatan pasar saham buatan. Iku pasar itu barokah masya Allah. Imam Ghazali itu dua bab tentang pasar. Iku nak nyebut ma'idatu wa fi ardi iku asuk. Suguhan Allah yang milik publik itu pasar. Iku Nabi nak ngelindungi hukum pasar sampai ngedikan gini. La yabi hadirun libadin. Iku ning judulnya Imam Nawawi. Babun nahyi talakir rukban. Kalau baleni malah misalnya begini. Ana wong utun songko langitan sing desa kudu sing juru-juru. Kan mesti ana desa misalnya Babat kan mesti ana desa terbelakange atau Kragan kan ana desa perbelakange dhuwur gunung. Wong utun-utun. Pokoknya wonge utun-utun terus gawa sapi. Sing perasaane wong desa iku untuk duit 5 juta wis wakih. Padahal harga sapi standarnya 20 juta. Ini bukan duit 5 juta sak kresek wis. Itu kata Nabi enggak boleh penjual sapi wong desa ini dipapak di perjalanan, harus benar-benar sampai. Karena di pasar ini mendapat rego sing objektif. Karena ono sing wani nawar 10 juta, ono sing nawar 12 juta. Terus kedua orang ini menjadi pinter karena ada kompetitor kan. Sampai Nabi kayak apa? La yabi hadirun ibadin. Ojo geman wong sing terpelajar, hadir itu orang kota bertransaksi sama wong desa. Nanti hubungannya mesti ngakali. Ngakali hubung adali bahasa lah semua bang ngakali. Bodoh nih. Nak bahasa babat ya. Bahasa bodohnya. Anak menteri jadi pinter orang sih kok ngapusi ya sus. Jadi pasar itu didesain pangeran akeh maklar, akeh kompetitor, akeh macam-macam. Maidah tua. Sehingga nak ikut dicegat ning dalan. Akhirnya wong kan gak terpelajar, ora roh rego objektif. Nah ya Rasulullah antalakir ruban la yabi hadirun dibadin. Kayak apa Nabi melindungi pasar? Jadi pasar itu hukum yang luar biasa. Kau jangan nganggo hadis mau wasarul biko aswaquha iku hadise wali, kau ora usah melok hadis. Mulane mbahmu nek maca kitab bangsa wong tirakat men santri ku ora usah tirakat. Iku sing kepengin dadi wali, ki ora usah melok-melok iku cara mbahmu. Nah, kenapa para nabi harus sering ke pasar? Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Semua nabi itu sering ke pasar. Karena pasar itu cerminan. Lho kula nek ning pasar ku yo isen tenan. Isen be pangeran rapi sampean. Kula sering tuku mak-mak 5.000 tuku sayur. Nganti sakniki takokno wong mriki masyhur kula sering teng pasar. Tuku sayur ning mak-mak 5.000, kadang 10.000 oleh muni alhamdulillah di bulan baleni. Kowe sing iso maca Wahab sangu nak kurang gremeng. Iki sing awam ra iso maca Wahab untuk dhuwit 10.000 oleh muni alhamdulillah. Bolak-balik.
Kadang wis kiai untuk duit 100.000 ora iso matur. Kayak apa buruknya kita? Orang sing dolal-dalil pentingnya syukur untuk duit 100.000 ora iso. Iki wong awam untuk duit 10.000. Dadi wong iku kudu ana isine lah. Mane kula niku sering teng pasar tambah para pangeran, mergo ana ilmune. Nah, sampeyan ilmune muruah, kiai ning pasar muruah ngene-ngene. Encen nak muruah pas-pasan ning pasar ya tuntas yakin. Kalau alhamdulillah boten ngefek. Tapi karena berdasar ilmu tadi, kenapa para nabi sering wayam sunafil? Karena di situ tuh ada cerminan. Sebaru kayak nabi sering ning pasar, sing biasa bodoni, sing biasa ra bener terkontrol. Karena ono haibatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan masyhur kan, ada pedagang subroh ditunjuk ngene nabi, ternyata yang atas bagus, yang bawah jelek. Terus Nabi ngendikan laisa minna man khasyana. Yes, nek ana epe iku ya dol jong tapi dakok dhuwur ben pembeli tidak tertipu. Nah, saiki misalnya wong soleh-soleh sering ning pasar otomatis jadi kontrol sosial. Coba baru kayak wong soleh-soleh paling enggak soleh pas-pasan. Orang kudu soleh banget. Orang kudu sak soleh kula lah cara oleh sombong ngono. Misale alumni langitan, sak fasek-faseke ngaramno babi ta ora? Wis jawab ae. Sak fase-fase ke santri diwae ngaramno babi gak? Lha iki nak sering ning pasar, iku kira-kira bakul babi wani ta ora? Gak jawab ae. Mboten wani, mergo terkontrol. Terus baru kayak sering tunggu kabar iku lho pojok iku ana bakul babi iki. Kan ana tahdzir, ana tanzir. Tapi nak sing soleh ra tau ning pasar blas, sing slono ngadol babi ya tenang, sing slono ngoten. Tetep ana barokah. Tapi aja niat dulu bakul-bakul ayu. Ini kan cerita wong soleh, maksudnya ini cerita Pak Angel temen kandanane yo. Maksudnya baru kayak wong soleh-soleh sering ning pasar, otomatis ini jadi kontrol. Wong sing terang-terangan adol dida ya ana isine lah. Mergo betina liwat ana santri langitan, santri sarang. Akhirnya sing adol dida iku gak nyaman. Dida iku sing getih dibekukan. Dadi ki delok wayam sunafil asfaq lho yen ya iskal. Kula kan mengkaji tafsir ya iskal. Mosok sak alime nabi, sak pareke nabi di antara sifate wayam sunah kan aneh. Mestine sifate nabi kan nyon sewu jungkung ning bengi kan halal gitu. Tapi kadang Allah nyebut sifate nabi itu sederhana. Ya nak jengkunge sekarwan ra perlu dibakas bahwa nabi qiyamul lail. Tapi kadang-kadang Allah nyifati nabi ini innahu la yaquluna ta'ama wa yamshuna. Karena barokahnya Nabi sering ke pasar ini ada sistem sosial yang terbangun lewat haibatu Rasulullah. Ini mau misalnya nyon sewu sing adol babi isin, sing adol didah isin, misalnya sing ayu-ayu rodok katokan cekak ana kangkang liwat ya isin. Pemene nak nunjukno kang iku ora delok. Lah nak delok oh jebule padha wae ya ribet. Ya ribet tak ya ribet. Lah iki cerita ben sampean ngerti bahwa kabeh ku ana ilmune. Napa ana? Makanya dawuh Abdul Hasan As-Sadali wahjurhum rahmatan bihim la ta'azzuzan alaihim. Kalau kamu terpaksa membuat takzir atau memberi takzir, ojo niati ta'azzuz, kamu merasa lebih suci ketimbang dia. Iso wae santri sing mbok takzir indawah lebih suci timbang kowe mau. Duwe mental nakal kok ora milih ning terminal tapi milih tetep ning pondok. Woi ku wong top. Maksudnya di sisi top lah. Kok ora ikhlas teman kita ajak ngelem. Ya jelas ya terus niki napa? Napa supados clear. Ya supados napa? Supaya. Terus terakhir salasun min aslil iman al-kaffu amman qala la ilaha illallah. Kita tidak ngomentari siapapun sing lafadzna la ilaha wala nukaffiruhu bidzambin, tidak boleh kita kafirkan hanya karena melakukan dosa. Wala nukhrijuhu minal islam bi amalin, kita tidak mungkin mengkafirkan mereka. Ciri khas madzhab Ahlussunnah apa? Tidak takfiri, apa? Tidak mengkafirkan orang lain. Wala nukhrijuhu minal islam bi amalin. Terus wal jihadu madin sampai terusnya la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adilin. Jadi misalnya sak donya iki adil kabeh, tetap kita ini wajib jihad. Maksudnya wajib, orang kok jihad perang ini mboten, tetap ada yang perlu diperbaru. Misalnya ngeten nih contoh gampang,
sak Indonesia sak donya iku soleh kabeh. Penggaweane donga kabeh ning masjid istighfar. Oh tetap tak revolusi kan. Tapi kan pun istighfar saya Gus, tetap tak revolusi. Karena mau istighfar ya ono sisi salah. Sisi salah begini, misalnya lagi contoh misalnya. Kowe istighfar ku ben apa ya? Jawab mon. Sepuro dosane kan? Sepuro dosane ben mlebu apa? Swarga. Nek swarga kabeh apa? Enak-enakan kan? Ngeloni widadari macam-macam. Ono khazun nafsi ini. Tetap tak revolusi. Hari ini gak boleh istighfar. Mau tasbih kabeh. Penggawean istighfar penambu swarga sekali-kali nyucakno pangeran tanpa presentasi apapun. Ganti sesuk. Hari sesuk wiridan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah. Artinya apa? Ini pinternya Rabi'ah Adawiyah sampai ngendikan wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Iku ilmune ngono iku. Istighfar yo ono kacone. Aku ora muni kacau lho, ono sisi kacone. Mulane Rabi'ah Adawiyah ngendikan apa wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kita pun butuh. Mergo ke istighfar kan mesti ning atimu piye jajan. Nang sepuro Gusti, nang mlebu swarga, nang enak-enakan mbek widadari. Kan wis trauma di bojo elek cerewet, dadi keinginan nang mlebu swarga itu kan. Malah sing kurang ajar meneh. Kowe nak Gus ning swarga, lha kene apa? Wis ora ono salat. Berarti menang-menang kayak anggap salat itu problem. Iku hebatnya Rabi'ah Adawiyah nanti ngendikan wastighfaruna yahtaju. Artinya gini, umpama donya wis adil kabeh soleh kabeh, tetap ada pembenahan. Ya mau misalnya kok wong wiridan istighfar kabeh, kok kiyaine aku tak revolusi tetap. Ayo maca tasbih, bocah kamen istighfar ben disepuro dosa, pikiramu awakmu dhewe. Ayo maca tasbih. Engko wis maca tasbih subhanallah, tak revolusi meneh. Ayo ganti kalimat sing luwih jamiah. Subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy. Itu artinya apa? Membuat lebih baik itu tidak ada selesainya. Mulane la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adilin. Mbok donya wis adil kabeh, perjuangan tetap jalan. Ya mau misalnya donya wis adil kabeh, istighfar kabeh, ada yang tetap perlu kita benar. Misalnya wong kok wiridane kabeh ning masjid, ya tak revolusi. Al ardu arduwah. Kabeh bumi iku butuh ana tasbih, nek kabeh ning tanah masjid, sing keduman masjid tok, pasar ra keduman, terminal ra keduman, prapatan. Mulane iku hebate Kanjeng Nabi ju'ilat tanal ardu kulluha masjidan. Kowe salat di satu tempat dijadi disalahno mbek Nabi, karena setiap tempat salat adalah saksi kamu, makanya harus gantikan. Tapi misalnya ke gonta-ganti terus, duhur jamaah ning narukan, maghrib ning dinti, iku kiai kok kurang penggawean. Tapi nak sak tempat nanti saksinya ada banyak. Intinya kebaikan itu selalu harus inovasi. Makanya dawuh Nabi la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adil. Dong ya. Sepakat ya. Awas nak ngedite keliru. Oh, dadi fitnah bocah ora Jawa ora Arab. Darani ra Arab irunge kurang. Darani Jawa ora Jawani napa? Jadi malah kalau setuju ya, model Quran itu setuju. Jadi Quran itu nopo nggih? Ayat sing muji wong soleh nggih kata, ayat sing menarik orang fasik nggih kata, ayat sing wong soleh frustasi nggih kata. Kan wonten ayat dua orang soleh, yang satu cara berpikir agak frustasi, yang satu penuh harapan. Ono sing ketiga cari aman. Jadi mulai dhisik wong soleh itu ya macam-macam. Ono sing kok sampean, ono sing koyo aku, ono sing ora jelas, macam-macam. Wa idz qalat ummatum minhum, pun niku terus tanda kutip, lima ta'izuna qaumanillahu muhlikuhum aw mu'adzibuhum adzaban sadida. Qalu ma'dziratan ila rabbikum. Jadi ketika ada komunitas yang sering maksiat, itu dua orang soleh berdebat. Piye ya piye, dikandani ta ora. Jadi sing soleh sitok ora usah kandani, rai-rai ngono sareng arah tobat. Sing sitok tetep ngandani, paling gak aku nak ketemu pangeran wis tau nahi mung karo jenenge qalu ma'dziratan. Ma'dziratan gamane paling gak aku ketemu pangeran wis tahu ngandani. Tapi terusannya Ibnu Abbas yang nggak tahu itu satu, nggak tahu bukan karena bodoh, memang nggak dijelaskan di ayat itu. Falamma atau ammanuhu an seperti itu. Terus ini guys, anjainal ladzina nahuna anis. Nah,
Kan saat terus itu kan misalnya apa itu yang kan terfalama atau manu terus wa anjaynal ladzina yanhauna anis. Yang diselamatkan tuh sing yanhauna anis. Jadi sing mesti selamat iku firqatun sing tanha anis. Fakih fabil firqah sing la tanha anis. Jadi lataf alusuk tapi ya wala tanha anis. Itu gak dibakas Quran. Tapi kata Ibnu Abbas, saya tidak tahu, tapi saya berharap itu pun dimaklumi Allah. Jadi ngadepi wong fasik itu ya wong soleh lain kadang berdebat. Kayak fama lakum fil munafiqina fi'aten wa waw arkasahum bima kasab. Mulane wong soleh sing hati-hati karena kadang maksiat di sebelah itu dadekno dua orang soleh berdebat. Sitok milih sweeping misalnya. Sitok milih ndongakno. Sitok milih tadrijan, sing milih sweeping itu gak tegas. Sing milih tadrijan ya kabeh ku proses dul ora plang-plang. Sing golek aman, aku didonga, sing fasik ku mari tobat. Setau tak jajal gak mandi, ya macam-macam. Iku kunane kuno wis ana seperti itu. Jadi kalau wong soleh sing mudah putus harapan itu lima ta'izuna qaumanillahu muhlikuhum au mu'adzibuhum. Lha opo ngandani wong sing cara zahir mesti kena azab. Tapi jawabe sing soleh penuh harapan qalu ma'dziratan piye aku nak ketemu pangeran paling gak wis tau nahi. Lah sing selamat sing sapa? Sing selamat sing anjena ladina hauna anisu. Jari Ibnu Abbas sing mesti selamat tuh sing punya kiat nahi mungkar. Terus Ibnu Abbas ngendikan piyambak, lalu yang tidak nahi mungkar siapa? Tapi tidak melakukan keburukan. Abstain ayo dekne orang nglakoni elek tapi radio aktivitas nahi mungkar. Jawab Ibnu Abbas, saya tidak tahu, tapi saya berharap itu pun tidak kena azab. Nah ini yang terakhir, tak cari-cari sarahnya, ini saya juga masih berusaha nyarai kitab ini, tapi bilisan ya. Pokoknya tak obral lah, ning jenengan, ning sinten mawon. Kalau nanti mau teng Musnad Ahmad, ada orang soleh yang nggak punya nyali nahi mungkar. Saya ulang lagi, ada orang soleh nggak punya nyali. Tapi ya banyak juga yang punya nyali nahi mungkar. Sudahlah, semuanya kita dukung secara ilmu. Nah, lucu. Singkat cerita ketemu pangeran piye kowe iku maksiat ning bumi akeh kerawanane nahi mungkar. Kena apa? Fa idza laqana wa hujjata, ini dawuh Imam Ahmad bin Hanbal meriwayatkan dawuh Kanjeng Nabi, ketika Allah menghendaki orang ini tidak kena azab padahal dia tidak pernah nahi mungkar. Itu Allah marahi hujjah. Hujjah itu logika atau argumentasi. Jawab wong iku, kena apa kerawanane nahi mungkar? Rojautuka wa khiftun nasa. Kulo kan ngandani preman Gusti, dijotosi kulo. Tapi aku kan ngongkon kue nahi mungkar. Ada urusan mbek jenengan gampang nyepuro. Lah iku dalile ngomong sing rada wedi-wedi. Dadi sepenting ku kabeh kok ana ilmune. Ngono maksud iki mau cerita sampean ra setuju ki ora padha alime, paham ya? Dadi niki rojautuka wa khiftun nas. Eling-eling apa lawe baleni rojautuka wa khiftun nas. Napa? Rojautuka wa khiftun nas. Preman lagi mabuk mbok kandhani, "Mas, aja minum." Siato si khizi pempas ramanti. Ya. Nyor. Pas jaduk ra apa-apa. Nah, tapi jari pangeran, tapi kan aku nahi mungkar iku wajib. Ada urusan ambek. Ya jenenge apa? Rojautuka wa khiftun nas. Dadi rojau itu arep-arep ingsun ka ing panjenengan. Maksudnya podo-podo melanggar Gusti, ada urusan mbek jenengan. Nah, ketok ora pati ribet. Timbang urusan mbek manusia. Lah di sini ketok alime ahli fikih. Haqqu wa mabniun alal musamaha wa haqqul adami mabniun alal musyahah. Iku ketok alime ahli fikih. Wae urusan mbek pangeran iki rada musamaha. Enteng. Nek urusan mbek Bani Adam ribet, kanca akrabe diutangi 100.000 eling kowe. Arep-arep disaur, paham no? Kowe urusan mbek pangeran. Digasan yene ya ono asal urung keler-keler ijek diarep-arep tobaté. Kowe opo apikane pangeran maksudnya lah daripada kula urusan mbek wong ngoten-ngoten Gusti, ada urusan ambek jenengan dadi ya ono. Dadi kula cerita nggih sampean monggo setuju nggih monggo, mboten nggih monggo, tapi urusan ilmu. Yang jelas data saya lebih meyakinkan lah. Dari sekian yang saya baca itu.
Tapi nanti kalau sampean punya data yang lebih baik, maca sarai Musnad Ahmad. Ya mungkin kalau tak guyung kita kira duwe kok maca sarai. Musnad Ahmad itu ora usah sarah, tok iku 14 juz. Gedene sakmene. Yang bisa menandingi saya itu nak sampean kula mun maca Musnad, sampean saya baca sarahnya ada begitu, Gus. Kula taslim. Tapi kita ora duwe. Ya lagi apa lo ya? Rojautuka wa khiftun nas. Jadi apa? Rojautuka wa khiftun nas. Jadi kata-katanya kabeh danten ngoten. Mergo innaka ma da'autani wa rojautani ghafartu laka wala ubali. Jadi sementing urip itu selalu diharapkan bi Allah Subhanahu wa taala, selalu berdoa. Ampun ya Al-Fatihah.